Nilip along keduk kelak arat atum aphan sang kipiver lake Nilip LAMPS henlo. Bangso LAMPS pensi keduk kelak arat mate arnivang kachongdat chot arat atum aphan kangchir kelang-it pen kepajok pon lake Nilip LAMPS anchotlo. Bangso LAMPS aphansi Nilip arat atum achiklo jonvang sitame achiklo plenglote sang longpo pusi aning chethe pon rentilo. Bonta Nilip LAMPS along kedamtang chiklo jon sirkep angbong rat aphan sang kipi pon thekthedet ajok, kedamtang Vosik niphai 26 arni abangke rat thurpaksi kachesong asai dengponlo. Bangso ahut lamthe kelong pon ateng ke non malom ke offline kali, online saide. Amatsi bangso online asai keklem pon katora kedokok ajoksi rat aphan sang pi pon thekthedetlo pusi birta longdun. Bonta kedukdet lapen kangchir kelang-it arat atum abangke online ta chinine lapen offline ta chinine. Netum aphan abangke sangsi kenangpo. Athe rat atum abangke kangchir kelang-it saide. Lasi keklemji asai amo do-an ta klem pon serak nangpo. Kali pulo tangte angsong an sitame kachesong asai dengponpo pusi rat pen ningje pon. Nangli ration card kedo ke? Ration card kedo. Ration card ke mi long-etlo, oh, nelitum abang kaban na. Oh, longdundedetlo neli non ta. Aphrang abang rong long bom. Mentu. Lapu iri pen ber nangji pu along nangtum berdun longlo ma? Ber longlo. Berdun longlo. Sita longdundedetlo. Lapen ako kaprek lason documents hai pidun nangji pu nangtum pi longlo ma? Aadhaar card, oh, Aadhaar card nangthon tu, Aadhaar card ta pidun-etlo. Lason lason a card nangji pu ta nelitum nangji an ke nelitum pidun-etlo. Sita longledetlo pini arni anta sang longdundedetlo. Itum media korte atum pini tongsekot LAMPS, Nilip LAMPS along kachingvai kachingsai rat akar-i alamthe aputhak kachingvai kachingsai along media korte atum apor chihek angbong pen seta nangchetongdun apotsi seta nangchetongdun. Seta pini kena. Bangso ahut Nilip LAMPS achunbang Dilip Singnar pen kethan pon ke documents do-an abangke thondam thailo. Hadak pensi keklem klerek ajoksi lapuson apor nangleroklo. Lasi prapjin pen sai hem along an damsi chingki chethan dampo. Lapen hadak kachingki chethan dam alamthe abangke rat aphan nangpachini pon thupo pusi pherangke athengno than pon. Itum rat aphan hangthu, hangthu. Tangte mo pen inut banghini atum kaningje sang pi-et-edet lapen chiklo jonni apharman chiklo jon pichot pu kopu-an ahok. Labang neli theklongle itum se register do, neli achiklo lang chiklo banghini pitu ta pidetlo, achiklo lang ta pinon neli thang laso adai abang avelang theklongle nang labang. Nangli ang neli pipon bo. Tangte la LAMPS asang ke service kedo atum mate sakori kedo atum aphan ke pilongle pu ko-an ahok. Lake nanglitum neli lam kali, neli secretary si kipu alam kali, nanglitum news kaporhe tame nangtum si kethek thulo. Government a news lo bang, government atum thanbomlo. Government service kedo atum ke ration card apply longle pu abang ke, lake aron dolo neliphan ta apply lo aphrang, ingti song do ta sakori atum card hang-etlo. Seta inut banghini atum ke jama me dolang, ta neli amen chinine-et. Ta neli jongsi hanglo te halatum aning oilak ko, government aron ateng ke sakori kedo atum ke ration card en longle. Kali pute hala sakori along si ne pusi. Chukihura pen Sanjit Kro, Karbi Anglong Live.